Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj caw peb sawv daws rov qab mus saib liaj saib teb. Hnub no yog ib hnub tshiab thiab lub sij hawm no kuj ntev ntev lawm, kuj tsis tau tuaj txog ntawm liaj no lawm ces twb tau muaj ib ob lub hlis no lawm na, kuj sij hawm kuj ntev kawg nkaus lawm. Hnub no kuv yuav coj caw peb sawv daws tuaj saib liaj seb liaj twb yuav siav twb yuav zoo hlais na, peb mus saib seb nws ho yuav zoo li cas. Txoj kev mus tim liaj ces kuj fab fab kawg nkaus lawm, hav nroj npog kev tag li no lawm na cov phooj ywg. Lub sij hawm lub caij no nws twb yuav txog lub caij hlais nplej ze ze rau peb Hmoob lub paj tsiab peb caug lawm na ib tsoom phooj ywg na. Twb yuav txog lub caij neeg muab qoob muab loo los cia hauv vaj hauv tsev ces yuav mus npaj yuav mus noj peb caug lawm xwb. Nplej liaj ces twb daj rhwb rhuv li no lawm, peb sib cog mus saib ua ke seb ho puas tau zoo hlais na cov phooj ywg na. Sij hawm no tuaj txog kiag ntawm liaj no lawm ces liaj kuj zoo zoo tas zog na. Peb lub liaj no kuj yog tseem zoo tas zog tas zog li. Peb cog no tsuas yog tib cov nplej qhov kaim no xwb, ces nws kuj siab siab txij nkaus li neeg na. Ho hnab nplej ces rawv nrwb nris daj rhwb rhuv li no lawm xwb. Tuaj saib kiag no ces kuj zoo tas zog, ntom thoob plaws liaj li no lawm tab sis mas kuj tsis tau zoo hlais pes tsawg. Ces cov nplej li no ces yuav thaj tsam li ib tog hli tom ntej no ntxiv xwb ces lab hlais lawm na cov phooj ywg na. Txij li 10 hnub los yog 20 hnub, 10 tawm hnub no xwb ces yeej pib tuaj hlais lawm na. Nplej yuav siav tiag tiag cov phooj ywg, tuaj ncig ib leeg tshav ntuj nrig thiab mas kho siab tiag tiag li na cov phooj ywg na. Lub caij no yog rov qab tuaj ncig liaj ncig teb, tej nplej liaj daj rhwb rhuv li no, tshav ntuj nrig, tej roob tej hav los zoo nruab xwb xiab, tshav nyuj tshav twm nruab xwb xiab li no, yog ib qho kho siab tshaj plaws no ib tsoom phooj ywg na. Lub roob liaj no kuj tsis dav pes tsawg tab sis nws kuj nyob ib ncua muag rau puag nrad puag pem kuj yog tiaj tus thiab cov neeg ua tau liaj ntau kawg nkaus li lawm thiab. Kho siab zim xwb cov phooj ywg. Yog leej twg nyob rau lub teb chaws tiaj tus los nyob rau lub teb chaws vam meej nyob rau hauv nroog, yuav tsis pom tej roob tej hav los yog yuav tsis pom tej liaj tej teb uas kho kho siab li no. Peb cov nyob rau hauv roob hauv hav, nyob rau hauv sab, nyob nrog nas nrog noog, nrog liaj nrog teb, nrog xyoob nrog ntoo, ces peb lub neej ces nyob zoo li no, kho siab zim li no xwb. Lub caij no yog hais tias tuaj mus liaj mus teb, yog tuaj mus ib pab no ces kuj tsis nco kho siab thiab. Tiam sis lub sij hawm no kuj yog hais tias tuaj ib leeg xwb ces kuj kho siab kawg nkaus vim tsis muaj leej twg nrog yus hais lus li. Pom tej nplej liaj tej qoob tej loo li no ces zoo nkaus li kho siab zim xwb na cov phooj ywg. Zoo zoo tas zog na, cov hnab nplej no ces rawv nrwb nris li no xwb. Txij li qhov ntawm no rau pem kuj yog kuv qhov na cov phooj ywg na. Lub liaj no yog kuv lub, txij nkaus li qhov nej pom ntawm no kiag mus rau puag pem ib nrab poj ntais puag pem no los mus rau puag sab tim hav zoov tim no, los mus rau tim lub qab tsev liaj tim no los mus rau ntawm no ces yog kuv qhov na. Kuj yog yuav lab hlais tiag tiag na. Hnub puav tom ntej no yog leej twg nyob ze ces tuaj peb hlais nplej ua ke na. Kuj muaj ib tug niam dej ntws nyob kiag ntug liaj li no, ntshiab si li no thiab xwb. Fab fab tas zog lawm, tsis khoom tuaj saib liaj ces liaj fab fab kawg nkaus lawm. Tuaj ncig ib leeg txog tej no mas kho siab tiag ne cov phooj ywg na. Peb sib cog saib li no xwb na. Muaj dua daim tshiab peb mam sib cog saib dua daim tshiab na cov phooj ywg na.